You dey live fake life. Fake life get as e be. You want to talk a lot. It's plenty. From one hustle to another, from one factory work to another. You know, I dey work for iron factory, then for one alcoholic factory. Then from there, I come dey homeless for a while because the money wey I dey save from there, I don use am do music wey no blow. I come move go Mowe Bafo for redemption camp. Wow. Na there I dey for 2 years, homeless, begging for money actually. Now we dey bring you the biggest sellout on top live radio, and we call am Papi Sold Out Show. You na celebrity for the industry wey you deserve your flowers. No man. That's it. I dey look our log, your catalog for here. E choke ebelebe. All the songs wey don dey blast as a man, Otumba Lamba, Diet, e choke, e choke. And wetin dey amaze many fans of Slim Case, na how you take the move from one art to another art. By art, I mean, say, you know say music na art, na expression. And also creating content online sef na another form of art. E no easy. So the switch, dem force you, dem send you comot from studio. Wey you come dey without any choice than to start to dey create content. What is your story from being, you know, originally hype man first? Hype man first. The first industry hype man. It's a hit song. A round of applause for Slim Case in the building, ladies and gentlemen. So after the hype man work, e be like dem no really pay you well well. So you come say make I find other, you know, diversify, look for other ways to get the money. Yeah, you know as e dey go so much more. And then you enter music. And then after that one again, you come dey do content join. And now you're back to music again. So the transition from this to that, wetin dey go through your mind? Wetin dey push this move? Na money, na economy, na circumstance, na village people, na your fans? Because the fans sometimes can say, "I want more of you. I want more of this, more of that." So wetin really dey trigger these moves? Number one thing, na sapa. Everybody sapa go dey dabu sapa. Okay, una like sapa. Sapa go dey dabu sapa. E no go better for sapa. Shout out to One Play. Na dem dey fumigate sapa. If sapa na insect, e na mosquito, One Play na insecticide. Or dem no work koko. Oya, shook mouth. Yeah, na sapa. You understand? The fear of sapa is the beginning of it. Is it beginning? Or dem no work koko. So, and then Nigerian too, they like a lot of things. They want so much more. So if you dey do one thing, no just stop there. Try to do a lot of different things, and then make sure that you are entertaining. So Na pidgin you go talk o. So that you go fit dey hold your fan base, because your fans don too dey drop song. Then people don dey come out. Everybody just dey come out now. Blow, this one don blow, that one don blow. So now you fit gas to dey do some other things wey dem no fit do, wey you fit do. So that your face sef fit dey show say, okay, your head dey there, wetin your head dey there, wetin your papito. Slim Case. So we go hit the ground running on top of the show sharply, sharply. Okay. This industry wey you dey so, how you see am in the following aspects? Number one, fake life. You see, for this industry wey we dey so, fake life. And I never even land my question. Fake life get as e be. You want to talk a lot. It's plenty. You dey live fake life. It's part of the package. You see, fake life is part of it. Na im dey make the thing dey work. You see how e dey transparent and realistic. No, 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 no. Now the way you see, there are certain things wey your hand no fit reach, but it's expected to reach. Yes, you get. And if you no come reach, e get the kind ladder wey you no fit climb because they see say your status never reach there. I swear, I swear. So e get as e be. So really, really, so you're a fake person. No, no be say fake life. It's a fake life now. I feel like fake life is an act of faith. So that thing wey you wan become, you become in your. Thank you, thank you, thank you. Wọ́n mú lọ́bà ẹ̀ lẹ̀, ó wọ lórí yẹn. Ó yẹ kí lọ́bà ẹ̀. Fake life is say you don dey live there already, but people never see am. So you have to make people believe say you dey ground till the thing come dey ground. It's a faith. Please, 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 please. Are you feeling the lamba? So I like the fact say you dey very open and you dey talk am as e be. But some people go just claim, just confirm, say, "No, no, I'm as real as ever." I understand as e take be for the industry, but at the end of the day, you dey fulfilled in this industry, or you wish you were in some other kind of industry, in some other kind of country? How Nigerian industry dey actually dey give you fulfillment? You get goals. Yeah. You see, Nigerians, na the best place to be na here na because the ginger, the mentality, the crowd, their craze for head, e get the way they take inspire me. And the long queue. So all this hardship is part of the fellowship. You get me? Hardship is part of the what? Fellowship. Wait, wait. Hardship is part of the what? Fellowship. Oh Lord, have mercy. This is Slim Case, AKA Otunba Lamba. Lamba po, ẹ má po, lamba po, oko wa po. Hey, go on, brother man. Go on, brother man. So the hardship is part of the fellowship. But if we come travel go, no matter how everybody dey travel, Wizkid, Davido, Burna, if dem travel, dem gats still come home. Na home gangan. Na why e be say Wizzy name am Made in Lagos. You get me? To show what origin. Origins. And without origin, you cannot drink origin. So This one, you go go meet our account people. You go pay money for advert. It's free advert now. When you decide to drop jam, you just wake up. You just feel like, "Man, I just do one jam today." Yeah, I just You dey get timing, reason, pattern, style. I no get timing. I just feel like this lamba thing. They know when I left the game, yeah, I feel like people fit dey continue with this lamba thing, but na diluted lamba dem dey do. So the thing provoked me, like say they no dey do am the way I want make they do am. They don dey dilute am. So I need to come back again. To make it stick like condensed. Yeah, so I need to come back, give them one again to remind them of originality. You get me, bro? Lagos, we dey live on top Instagram at Wazobia FM Lagos. At Wazobia FM Lagos. You want to see the fans inside the studio. You want to see our very big studio inside of Lagos. The whole of West Africa, they no reach. You want to see Slim Case live inside of the studio. You want to see Papito live inside of the PSOS, Papi Sold Out Show. We dey live at Wazobia FM Lagos. Slim, you dey form hard guy because say you were brought up from the streets. So I go like ask, actually, have you been heartbroken before? It's been a very long time. Oh. A very, very long time, actually. Fans in the studio say, "Oh, I'm not sure. I'm not sure." I don tey now. Oh boy. How you take manage the situation? Okay, since that time nobody don break your heart. Ah, nobody. Oh. Okay, now you come dey break the heart. I no even get time to dey break their heart. A lot of things plenty my head. So I will just A little bit of torchlighting into your background. Yeah. Because you na legend in your own rights. Okay. In the industry, you don start strong and you still dey wax stronger. Yeah. So people go like get some inspiration from where you take start, your background, from the hood, where you been originate from, like in 2 minutes sharp. Okay. Like you just give a summary of your, you know. I hail from Ikorodu, you know. Which one be hail from? Na there I hail from. Which one be, they dey hail you? Na there I hail I come from Ikorodu. Which one be hail you from? Na there. They speak English. This is the problem. Oh. After they don blow, they go dey form like say they know. Na the part of the fake life wey dey talk now. You just to dey punch this thing now. You can't hear him. Yeah, you know. Wetin? You can't hear him, ke? I can hear him. You can't hear him. Ah, so. They dey hear me. They dey hear you. They dey hear you. We dey there. We dey there. Okay. Na the touch of the jam be that. You say you dey there. You say you dey there. You dey there. You dey there. Eh, we all dey there. So sharp sharp. Time I wan go break. So I come from Ikorodu. So and then the hustle real for there. Now this is the fear of Sapa because na from one hustle to another, from one factory work to another, you know. And I Which still, you dey work for factory? No mention the name, but I dey work for iron factory, then for one alcoholic factory. Then from there, I come dey homeless for a while because the money wey I dey save from there, I don use am do music wey no blow. Aye. So I dey homeless. So I come move go Mowe Bafo for redemption camp. Wow. Na there I dey for 2 years homeless, begging for money actually. Oh. So I be fine barra. I go wear that my coat that time. Be like say I wan preach the gospel. I use that one ask for money. Dem come deliver. So you dey part of the people be say they will first near you. Oh, bros, good afternoon. When you don ask, bros, please, I need some. I no go go stay. I go just first, ah, God bless you. You know, I will give you heart to Christ. You know, this one, that one. Bro, it's like say e get as e be o, you know, I've been fasting for a while now. I need to break my fast." He go say, "Ah, brother, one go give me 200, 500. Na there I dey take arrange myself." Yeah, for 2 years, brother. For 2 years? Yes, for Mowe Ibafo. Yeah. Ah, look at God. Please celebrate grace. Celebrate grace. If not for God, if not for Wazobia FM, where will you be today? If you go mention one significant time or happening or moment wey turn your life around, wetin e go be in like 10 seconds? And if that time no reach, we come back go talk about am. Okay, if like, is it wetin happen? Wey turn your life around from street beggar for 2 years? Come on. Yes, na when I enter one club like that, wey my friend carry me go, I come drop the song for the DJ. So I come give the DJ 3,000. And that 3,000 na like 15 naira, 10 naira, different different kind of money wey I don beg. So I come dey cry, dey kneel down, dey beg the DJ, say, "Ah, DJ, na DJ Coded." I dey beg DJ Coded, say, "Help me play this song." Omo, so he was moved by the way I dey cry. So he collected the 3,000. He come promise me, say, the time I go come back, this song go don blow. And the guy play, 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 play the song. And my phone come lost as I reach Mowe Ibafo. So for 6 months, song dey blow. I no know because I no get phone. Chai. Lagos, I dey come back. I dey go break. Odemewo Koko. So before we go on that break, Lagos, we been dey torchlight in life. How I take help am? Started from the bottom, now we here. How I take help am, raise am. He was a nobody begging on the street. For 2 years now, then, I mean, God just send me forth to help him. So yeah, so back onto that story. We dey enjoy that beautiful story, but just try wrap am up. You dey at the stage where you been carry your jam go meet DJ Coded for inside club, and you knack am at 3,000 naira thereabout. 3,000. I did a transfer, right? All right, go on, go on. No, no, don't blow my horn. Don't worry. Na cash I give am. All right. Yeah, cash of 10 naira, 20 naira, 5, everything, just different kind of. So that means no be me give am that money. Sorry. Yeah, na me give am. I take it back. I don't expect 10 naira. Sorry, please. Thank you. Go on, man. Go on, brother. So then he come collect the song, come dey play the song. So as he come dey play the song, the thing come dey enter shrine, dey enter different, different, different area for Ikeja. You know, then as I reach house, for where I dey crash, I come lost phone. So I lost phone for like 6 to 7 months. So one day I come dey pack where, because they tell us say that place where we dey sleep, say then that place na store, say they wan use am for church. For that side, say we need to move that for, the punch was come for that place. So I go dey sleep for store, and I was homeless. So I come dey pack my luggage, now I come see one of my old shoe. Na inside the shoe, the phone fall inside. Oh. So as I come say, "Ah, this phone," as I charge the phone, on am like this, na the call wey I first see na that DJ. "Ah, Slimkase, where you dey? Where you dey? Where you dey? Come, come, come." They come like this. Say him get one show, say they don dey disturb am. Say the song don pass, say the song don, me, I blow, okay, which song? I no remember. Come say, "Ah, na him I don forget." Say, in fact, they come like this, we get one show wey he collect, and na 150K. As I hear 150K, be like 150 million. Yeah, that time. I said, na me. What year was this, please? I dey talk of 2016, 15, 16. All right, go on. So I say, "Ah, 150K." I said, "Na me, Slimkase." He said, "Yes, Slimkase, you, you, you." They come. So as I reach there, I wear my coat because that coat be like all these pastor clothes. The guy come say, "Ah, I don't get better shoe wear." The guy come say, "Okay, out of this 150K, say, make we sharply, make him go one place, make him sharply buy clothes for me." That will come change. Now from there, now from there the story come change. Yeah. Celebrate Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Our fans in the studio, I talk say, I go give opportunities for one or two to ask question for Slimkase. But I go go phone lines first. Yeah. Yes, and you know, get ready for your questions, and you come on board and then ask a Slimkase question. And of course, WhatsApp too, they available. 08095975808 for WhatsApp. But for phone lines, we never grind beans. Mama don dey smell. You offend anybody? You owe anybody money? Me, I never call phone lines. Now they don dey call. E be like they want drag you. For phone lines, 02014657180. For phone lines, 02014657180. Biko, off your radio or reduce am kpatakpata. How are you? Hello, Slim Slim. Slim. Slim, please. I did. Good morning. You want order food? Slim, please. Una well done there. We dey enjoy una. Thank you so much. Mommy Mesoma from Ebute Metta. All right. Mama Chukma. Guy, you are too much. You are too real. Yeah. I nearly dey cry for here. The story is so touching. Ah, thank you so much. Thank The story is so touching. Well done. God will continue to lift you up. Amen. For the fact that you are real. Yeah. Some other ones go come, dem go claim say dem no dey real. And you talk am as e be. I swear. So you are too much. God will continue to bless you, okay? Amen. Amen. Thank you. We don use your story learn. Make we no give up in life. Yes, yes. Well done, dear. Thank you. Na who give up, na him lose you. Sharp, sharp. Who dey chook mouth? PSOS, Papi Sold Out Show. Hello. Yes, sharp, sharp. Drop it like it's hot. Quick, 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 quick. Pakistan. Yes, fine. No daughter, you. Brother, I greet you. He greet you too. How far na, my brother? Now, I'm thankful for your story. You thank God dey do something. Na God, na God. One question from the fans in the studio, quickly. Yes, what's one? Okay, yeah, sharp, sharp. Mommy, man, sharp, sharp. My question be say. He say I wan sell this land. Huh? Say that time wey you dey church, wey you dey grind and all of that. Yeah. Shey you join choir, you sing for church, and abi how this talent take come up? How you take sabi sing, wey you come become popular like that? Thank you, thank you. It's a good question. So I no sing for church actually because I come meet one producer for church that time. Wey be say him sef dey there, but no be say he really do much. But wetin really happen be say that time where I dey stay, I tell you e be like store, so bathroom no dey, toilet no dey. So one day like that, just because of say we now, e never be like say you fly fence just because say you wan go baff for person place, like say you wan go thief. So then we dey fly fence then to go baff for where dem electrical dey. So one day I was caught where I dey baff. Dem come out, hey, na so one pastor, because for headquarter there, different different branches of Redeem dey, because na Redeem. So now, ah, you know this boy, I know this boy. I say, always dey come clean church. So make dem no say, ah, he know am. So na there dem come give me the key of that toilet. Say, okay, you now, no dey fly now. Come just dey take your bath, dey wash the toilet. Toilet boy. I feel like no matter wetin you dey do, do something for God. Do something in the house of God. I feel like na the little cleaning wey I go come to clean, so I like, make dem fit sit down. So if I dey sit down after a while, you know, the one wey go just like me, give me something. So I feel say little little things like that wey God see, because love is little things. So from there, I thank God. Hallelujah. So I feel like We go pass offering basket. I dey clean. My love. She get work. Sharp, sharp, because So now wey you don hammer now, wetin you dey do to give back to that church wey give you accommodation? Me, I be church girl, I be Jesus girl. It's a good question. From then, so wetin you dey do now? Let me tell you something. Let me pass the mic to that guy. Yes. Behind. Thank you, darling. A round of applause for her, please. It's a good question. After him, then you, okay? After him, then you. You see, yeah, 2016 till now, I have not missed my tithe. He dey pay tithe. That's why things are not tight for him. So you believe in the tithing ministry? Yes, I feel like that's like spiritual tax. You see, when you are paying tax, it's like an insurance. Yes. So when you give God your own part of the insurance, the rest will be, yes. So it's a tax. Confirm. You have to pay your tax in the realm of the spirit. Una dey pay tax for here. It's a spiritual tax. Nobody heard that number. Please repeat it again. Please repeat it again. Slim Case. Tithe na tax in the realm of the spirit. So when you are paying your tax, the rest is covered. Confirm. Thank you. He choke. He choke. Good morning, everyone. Good morning, home and abroad. I greet everyone. Yeah. Slimzy, you're doing well. Thank you. I want to ask, for all this stress and all the hustle, where was your parents? I want to know. Yeah, my dad is late. My mom is in Ikorodu. Oh, so sorry about your father. Yes, thank you. Oh, no problem. Yeah, thank you. All right. I believe those time you've been passing through this stress, you dey meet some people like you then. So after God has lifted you because of your struggle, have you gone back to Ikorodu to meet maybe your mates that you were creeping with that time? How many people have you tried to stand up? Thank you. That's why I organized the show. A round of applause, please. A very good question. A very good question. So that's why I opened like my show, which is the Slim Case Rap Show, for every upcoming artist to come to the studio and then showcase their talent. Any artist in the building? Okay, so she go do small freestyle. Yeah. Keep it clean, oh. Keep it clean, oh. So I open the Maybe he go give you platform on his show. What you call am? Slim Case what? Slim Case Rap Show. Slim Case Rap Show. Yeah, confirm, yeah, confirm. All artists, all upcoming artists. Confirm. Just to push them out and then. All right, confirm. My name na Bimbo, and my question for Slim Case be say, as a German German artist, because na wetin I go call you be that. German, you dey do content, you dey sing, entertainment, hype man. Wetin be your advice wey you go give German German creator like me? Oh, you be German German creator? Yes, I be German German creator. Okay, it's a good question. What I just want to tell you be say Nigerians are Oliver Twist. They want so much more. So think, what can you do? How can you amplify it? And then how can it be so much more bigger, different way, different way? You know, because people, the audience want so much more. So be creative and don't be known for one thing. Be like a chameleon. Yeah. Change color. Sometimes move to this side, sometimes move to that side. Sometimes gossip sef enter trending topic. Put your mouth there. For the numbers, for the algorithm. Put wetin dey happen. Why you go be like this? And if you see the trend dey come, use am do content again. Keep moving. As far as your face dey there, then your money sure. All right. Thank you so much, everybody. All the fans inside of the studio. Papi Sold Out Show, Slim Case on the booty. That's what's up. That's So before Slim Case come out, he go tell us about in latest jam and where you go pick up the sound. All right? Yeah. Drop it. All right, so my new song is out. We Dey There, featuring Magneto and Cora. It's a dancehall. It's 100% lamba. It's from the street. It's raw. You get me? So to all my fans out there, ẹ̀yin tèmi, ó ti yé yín, ní Mushin, l'Ọ́jọ́ta, ní Kétu, Ìkòròdú. Ẹ ká wà ńbẹ̀, ó ti yé yín, ká dà sí wọn, kó máa bàjá. Mo dé sí yín lọ́rùn bíi gold chain. Mo dé sí yín lọ́rùn bíi after shave. Ó yá. Dà sí wọn ní mẹ́nẹ́ sí òkè ń ṣẹ̀sẹ̀ ní mo máa tẹ́ òkè ń tẹ́. Slim Case in the building. Make some noise! Slim Case in the building! 02. Another banger. Wizkid shuts down stadiums. Ojú ẹlẹ́gbà ṣíta. Portable shuts down. I'm a baboon. I stay in the zoo. Now we dey bring you the biggest sellout on top live radio, and we call am Papi Sold Out Show. Chook mouth. Wazobia. 95.1 Wazobia.